Progress. خب ما بله برای آیا قرار بر این بود که کسی که مطلبی واسه بحث رو پیش ببریم یا اینکه خلاصه‌ای رو داشته باشیم و بحث رو پیش ببریم؟ بله منتظر ترجمه آقای حافظ. بله جناب آقای حافظ. بله جناب در خدمتم. بله عرض کنم که صدا یه مقدار اکو داره آقای حافظ. بله الان فکر کنم صدا خوب شد. صدای من میاد؟ بله میاد. انعکاس داشت. نه الان دیگه انعکاس نداره، خوب شد. عرض کنم که کسی قرار بود که آیا این جلسه ارائه‌ای هم داشته باشه یا نه بحث رو بعد ادامه بدیم. Untuk pertemuan ini apakah ada yang menyampaikan presentasi? من یک پرزنتیشن دارم ولی هنوز به اون نتیجه نرسیدم چون افرادی که برای اون مسئله اسلامی سازی علوم مطرحند و اندونزی تقریبا همه دوستان گفتن و کسی که ضد اون بوده آقای مناور شجری من پیدا کردم اما کتابهاش و نوشتهاش هنوز تمام نخوندم دارم میخونمش. یک پروژه‌ای برای هفته آینده میخوام. صداتون رو نداریم آجی. بله عرضم اینه که اگر اجازه بدید پس ما یک خلاصه از بحث جلسه گذشته رو داشته باشیم و ادامه بدیم. امروز ما اون دو بحث تجویزی رو و بحث به لحاظ دو تا لحاظ دیگه رو برای دینی بودن ادامه بدیم. بحث Tidak ada lagi selain saya yang belum menyampaikan atau ada pertanyaan-pertanyaan dari yang sudah dibahas sebelumnya. Sudah presentasi semua. Sudah ya? Sudah semua Ustaz. Suaranya memancar tuh Bu Lis. Baik, jawab در خدمتیم برای بحثتون. خب اگر که یکی از دوستان یک خلاصه بحث جلسه گذشته رو بیان بکنم من شروع میکنم. بسم الله الرحمن الرحیم. به این استقیم الحمدلله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و علی اهل بیت طیبین الطاهرین. ما جلسه گذشته بحث روش رو تمام کردیم. خلاصه از بحث روش رو اگر یکی از دوستان ارائه بدن و بعد امروز به لحاظ تجویزی بودن دینی بودن علم به لحاظ تجویزی بودن رو توضیح خواهم داد. Kalau ada seorang dari rekan-rekan menyampaikan ringkasan dari pembahasan yang lalu untuk kemudian kita masuk pada pembahasan hari ini. Pembahasan mengenai metode. Biasanya Pak Arif atau Pak Ubed biasanya yang sudah menyiapkan. Saya nyari catatan dulu tapi lupa juga.
Nah, Ustaz. Ya. Baik, minggu lalu terakhir diskusi yang mengemuka mengenai peran wahyu ya sebagai sumber ilmu, bahwa tidak mungkin kemudian ilmu akal bertentangan dengan wahyu. Kemudian ada dua lapisan ilmu, di mana wahyu merupakan lapisan tertinggi, ada lapisan konsep yang masuk dalam conceptual reasons atau konsep yang sifat akal. Kemudian ilmu adalah porosnya akal. Nah, dalam agama di Islam ditemukan ada 3 macam akal. Akal dari bantuan indera, kemudian akal wahyu, dan akal dari atau akal yang tidak keduanya, tapi dari akal diri sendiri, akal itu sendiri. Jadi kemudian kalau orang berkata bahwa ilmu dan agama atau wahyu bertentangan, maka itu tidak masuk akal. Yang terjadi adalah pertentangan di antara akal dengan akal. Artinya pertentangan antara ilmu dan wahyu yang digali oleh akal manusia. Kemudian wahyu nakal juga tidak bertentangan. Yang ya tadi pertentangan antara akal dengan akal, antara akal yang abstrak dan akal yang sifatnya eksperimen. Itu kira-kira diskusi yang saya tangkap minggu lalu, Ustaz. Ya. گفتن که ما بحث درباره 3 لایه عقل داشتیم: عقل تجربی، عقل استدلالی و یکی دیگه عقل شهودی و وحیانی. که بعدم بحث درباره اینه که گاهی میگن اختلاف و تعارض بین عقل و دین. این بحثی که مد نظر هست و ما این رو قبول نداریم، چون اختلاف گاهی پیدا میشه در خود عقل تجربی بین مسائل عقل تجربی دیگر، و یا اختلاف هم وجود داره بین عقل استدلالی با یک عقل استدلالی دیگر، و همچنین درباره عقل وحیانی. تو یک چیزی هستش وحیانیه، وحی که ما دریافت میکنیم و اون انسان دریافت میکنه و اون وحی هم منشأش منشأ یقینی ترین منبع علم، ولی گاهی برای فهمیدن اون و تعقل درباره اون و استنباط از اون دچار مشکل میشیم. به خاطر همین گاهی که منبع یکیست ولی از روش در روش فهمیدن اون دچار اختلاف ممکنه باشیم. صداتون نداریم. هنوز حالت میوت دارید. بله صدا اومد؟ بله. الان صدا داری؟ بله داریم. بله. عرض کنم که بسیار خوب، ما بحث این که انواع عقل رو و عقل و نقل رو، یا عقل در واقع نقل هم 3 نوع عقل: عقل استنباطی، عقل تجربی و عقل تجریدی
داریم که در علم دینی فعال هستند. این رو بحث کردیم و اینها مسائل مربوط به خودشون رو دارن به لحاظ روشی که باید در جای خودش بحث بشه. این رو مطرح کردیم. علم دینی در واقع علمی است که روشش روش عقلی است، منتها عقل فقط عقل تجربی نیست، عقل تجریدی هست، عقل استنباطی هم هست. و این خلاصه مباحثی بود که درباره روش در چند جلسه توضیح دادیم. Pada pertemuan-pertemuan yang lalu sudah dibahas apa yang tadi sudah dijelaskan tentang 3 macam akal tadi, dan bahwa ilmu agama adalah ilmu yang menggunakan metode akal dalam mencapainya. یعنی این سه سطح از عقل رو ترجیح کردیم، عقل تجربی، تجریدی و عقل استنباطی. عقل تجربی، استنباطی و عقل تجربی، تجریدی و استنباطی. Tajridi. Ya, kita sudah membahas 3 macam akal itu. Akal tajribi, yakni akal eksperimen, kemudian juga akal istidlali, yaitu argumentatif atau abstrak tadi, kemudian juga akal tajridi. Ini sudah kita bahas pada pertemuan yang lalu, pada 2 pertemuan yang lalu bahkan. و عقل استنباطی، interpretative. Dan akal istimbat, akal yang untuk melakukan istimbat atau kesimpulan. عقل استنباطی همون عقلیه که از نقل استفاده. Akal istimbati, yang disebutkan akal istimbati itu adalah akal yang kita memahami teks-teks yang berasal dari wahyu. وقتی که ما 3 سطح از عقل رو داشتیم، اینها مباحث روشی مربوط به خودشون رو به دنبال میارن. Ketika kita punya 3 macam akal, tentunya metode dari masing-masing akal itu akan berbeda dengan yang lain. چون اینکه وقتی که ما روش رو به یک عقل تجربی محدود بکنیم، خیلی تاثیرگذار در هویت علم میشه. بله. همونطور که اگر ما روش رو به عقل تجربی محدود بکنیم، در هویت علم خیلی اثر میگذاره. Kalau kita hanya membatasi akal hanya pada akal eksperimen saja, maka akan banyak sekali hal-hal yang akan terlewatkan dari yang layak untuk disebut sebagai ilmu. و همونطور که میدونید موجب میشه تا سبب میشه تا مثل متافیزیک و خیلی از دانش‌ها از معرفت علمی خارج بشوند. Seperti pengetahuan metafisik, metafisika, dan banyak sekali cabang-cabang keilmuan akan dengan sendirinya terkeluarkan, tersampaikan dari apa yang disebut dengan ilmu dan pengetahuan. وقتی که روش به روش تجربی محدود میشه، تعریف علم و تقسیم بندی علوم هم تحت تاثیر قرار میگیره. Kalau seandainya metodenya hanya metode eksperimen saja, maka definisi ilmu dan pembagian-pembagian ilmu juga akan mengalami pergeseran dan perubahan. بر همین قیاس وقتی که عقل و روش عقلی شامل عقل تجریدی و استنباطی میشه، این هم در تقسیم بندی علوم، در تعریف علوم، در دامنه علوم اثرگذاره. Kalau kita menambahkan selain daripada tajribi, selain daripada akal eksperimen itu kita tambahkan akal untuk istimbat, maka tentunya kita akan lingkup daripada pengetahuan akan semakin luas dan makna daripada ilmu juga akan semakin luas. خب اگر اجازه بدید امروز
ما تا کنون از 3 ملاک برای و 3 جهت برای دینی بودن علم سخن گفتیم، به لحاظ موضوع، به لحاظ متافیزیک و به لحاظ روش. Metafisik Harawish. Sampai saat ini kita sudah membahas mengenai bahwa ilmu itu bisa disebut sebagai ilmu yang ilmu agama berdasarkan tiga kategori, karakteristik atau sifat dari temanya atau dari pembahasan dari metafisiknya, pandangan metafisik, dan juga dari sisi metodologinya. این 3 جهت و این 3 لحاظی که برای علم دینی گفته شد، اینها با هم همگام هستند و همراه هستند. چه چیزی همراهن؟ هر سه تا این همراهن؟ 3 تا جهت با هم یه نوع همگامی و همراهی دارن با هم. این 3 جهت. یعنی چجوری همراهی به صورت؟ توضیح میدم. اینو ترجمه بکنید توضیح میدم. من واژه ترجمهشو میخوام انتخاب کنم برای این. بخاطر همین سوال کردم. یه نوع مساوات بین اینها هست. مساوات دارن. نسبتشون نسبت ketiga dimensi yang kita menyebutnya sebagai ilmu agama itu, ketiga hal itu yaitu tema ataupun sudut pandang metafisik dan metodologinya ini, ketiga hal ini bisa berjalan seiringan. یعنی وقتی که شما را دارم معنا، یعنی وقتی که شما علم دینی به لحاظ موضوع داشته باشید، اون علم به لحاظ متافیزیک هم دینی خواهد بود و به لحاظ روش هم دینی خواهد بود. Dalam arti seperti ini, kalau seandainya Anda menyebut satu ilmu sebagai ilmu agama karena temanya adalah tema agama, maka dari sisi metafisika juga akan berhubungan dengan agama itu. Dan juga dari sisi metodologi yang Anda gunakan untuk menggali ilmu itu juga menggunakan metodologi yang agamis. مثلا به عنوان مثال Saya sebutkan contohnya. اگر شما به لحاظ روش دینی نباشید و پوزیتیویست باشید، jika Anda seorang positivis dan secara metodologi Anda tidak menggunakan metodologi keagamaan, شما متافیزیک دینی هم نمیتونید داشته باشید. satu, Anda tidak mungkin akan memiliki metafisika yang berlandaskan agama. و اگر متافیزیک دینی نداشته باشید، موضوع علوم یعنی شناخت طبیعت و اینها و جهان هم دینی نخواهد. Dan jika Anda tidak memiliki metafisika, pandangan metafisika yang berbasis agama, Anda tidak mungkin akan memiliki keilmuan yang berbasis agama. Ilmu-ilmu yang Anda gali, yang Anda kembangkan tidak akan memiliki corak agama. روشن این موضوع یا نیاز به Jelas توضیح؟ permasalahannya? Atau perlu dijelaskan lagi? masih agak kurang paham ini, tapi. یک نیاز بیشتر به توضیح داریم. خب از دوستان کسی آمادگی داره که برای آقای عارف یک توضیح بیشتری بده؟ Betul, man توضیح بدم به ایشون di زبان Indonesia. Jadi begini, kalau seandainya ada orang, jadi tiga sudut pandang atau tiga apa ya? Barometer. Ya, 3 karakter untuk memisahkan antara satu ilmu, bisa disebut sebagai ilmu agama misalnya ya. Itu yang pertama adalah kan dari temanya, yang kedua dari sudut pandang metafisikanya, dan yang ketiga adalah dari sudut pandang metodologinya. Yeah. Tiga karakter ini bisa berjalan seiringan. Ya, betul. Misalnya kalau seandainya kita memiliki metodologi yang berbasis agama, metodologi agama, menggunakan misalnya sumber kita adalah dari wahyu misalnya, karena salah satu daripada sumber pengetahuan kita adalah wahyu. Maka ketika kita menggunakan sumber wahyu itu secara metodologi, mau tidak mau kita juga punya metafisika agamis.
Mau tidak mau kita Oh. pasti akan meyakini bahwa wahyu itu berasal dari Tuhan. Kita punya pandangan metafisika yang agamis. Oh, Nah, kalau oke. kita sudah punya pandangan metafisika yang agamis, ilmu kita pun bisa menjadi ilmu yang agamis, ilmu yang berbasis agama. Kita berjalan seiringan. Beda halnya ketika kita adalah seorang yang materialis, sama sekali tidak meyakini tentang masalah ketuhanan. Kita akan menggunakan metodologi dalam memandang ilmu dengan berdasarkan sumber wahyu. Nggak mungkin, karena kita memang tidak terima dengan metafisika keagamaan. Maka tidak mungkin kita akan menggunakan metode keagamaan. Dan tidak mungkin pula akan menghasilkan ilmu yang temanya adalah tema agama. Begitu. Jadi 3 hal ini bisa berjalan seiringan. Maaf, saya potong, Ustaz. Berarti bisa diartikan metafisika itu berarti kan juga hal-hal yang gaib, ya? Metafisika lebih kepada masalah pandangan ontologi dan filsafat kali ya. Oh. Oke. Ketika Soalnya misalnya tadi kan saya kasih contoh masalah metafisika ya. Ketika kita sebagai seorang yang memandang bahwa di belakang alam ini ada alam yang namanya ada Tuhan, ada kemudian semua alam ini bergerak untuk suatu tujuan tertentu dan bukan tercipta dengan sia-sia misalnya seperti itu. Lalu kemudian ketika kita misalnya kita punya ilmu kedokteran, lalu kita melihat kedokteran bukan hanya dari sisi bahwa ini penyakit ditimbulkan oleh virus tertentu, tapi kita akan berbicara mengenai ini adanya virus semacam ini, kemudian adanya antibodi yang muncul, ini menunjukkan adanya keinginan dari Tuhan yang memberikan kemampuan badan untuk melawan virus yang masuk. Ini pandangan metafisika semacam itu, metafisika agamis. Beda hanya dengan metafisika orang yang tidak mengakui ketuhanan. بله. عارف روشن شد؟ Yes, understand. Okay. It's clear for everybody. Bagaimana dengan yang lain? Understood. Insyaallah clear. Alhamdulillah. Clear. Alhamdulillah. Mr. Sharif? Clear, Ustaz. Yes. Tashakkur. Thank you, Mr. Hafiz. Alhamdulillah. You can teach, inshallah, in future this lesson and this subject, inshallah. Alhamdulillah, inshallah. عرض کنم که آقای حافظ کتاب آقای دکتر گلشنی که علم دینی بود به زبان انگلیسی ترجمه شده و جامعه المصطفی چاپ کرده، از چاپ هم بیرون اومده. نوشته کیه؟ آره، اون کتاب رو میتونید برای دوستان تهیه بکنید؟ کتاب مال کیه؟ مال آقای دکتر گلشنی است. دکتر گلشنی فیزیکدان ایرانی است. روشنی؟ گلشنی. آره. اخیراً جامعه المصطفی اون رو به انگلیسی چاپ کرده. Mehdi Golshani Ustaz ya. مهدی گلشنی. Iya, Mehdi Golshani. بعد در اون کتاب این چاپ جدید هست، حدود 20 صفحه، نظر آیت الله جوادی هم سوال و جواب شده بود، اون تو چاپ شد. Di dalam kitab yang ditulis oleh Dr. Mehdi Golshani yang sudah diterjemahkan dalam bahasa Inggris dan baru juga terbit dari Jamiatul Mustafa, ada sekitar 30 halaman pembahasan dan tanya jawab yang memberikan pandangan dari Ayatullah Jawadi Amuli. اون کتاب 8 سوال از آیت الله جوادی آملی شده. Dalam kitab itu ada 8 pertanyaan yang diajukan kepada Ayatullah Jawadi Amuli. از آیت الله حسن زاده، آیت الله مصباح، آیت الله سبحانی این سوال شده. Pertanyaan diajukan kepada Ayatullah
Hasan Zati Omuli, kepada Ayatullah Misbah Yazid, dan kepada Ayatullah Ja'far Subhani. Saya kalau mau izin ke toilet bisa nggak ya? Berarti digantikan Ibu Seha tadi. Itu mumpung Dokter Parsani ke belakang juga itu. Bisa ya Bu Seha ya, Atau kalau Dr. Parsanya mengambil datang ya. buku itu. Itu kebetulan Ustadz juga sedang mengambil buku tuh, Ustadz, gunakan waktunya, silakan. Nah, saya harus keluar ke kamar kecil. این چاپ اول اون کتاب به فارسی است. Ini cetakan pertama daripada bahasa Farsinya. Publish of that book in Persian. In Persian. What a چاپ title. جدید اون چاپ جدید اون که جامعه المصطفی داره چاپ میکنه، نظر آیت الله جوادی و آقای حسن زاده و آقای مصباح هم به اون اضافه شد. نظر آیت الله جوادی، آیت الله سبحانی و آیت الله مصباح هم به اون اضافه شد. Cop baru, cetakan yang baru oleh Jamiatul Mustafa itu ada tambahan daripada pandangan Ayatullah Jawadi Amuli, Ayatullah Subhani, dan Ayatullah Misbah. در این کتاب از با حدود 65 نفر از دانشمندان جهان مصاحبه شد. Dalam kitab ini sekitar 65 ilmuwan dunia telah dimasukkan dalam. برخی از اینها برندگان جایزه نوبل یا Sebagian dari mereka ini yang mendapat hadiah Nobel. از جمله کسانی که در این کتاب باز از اونها مصاحبه شده آقای دکتر سید حسین نصر. Salah seorang juga yang diwawancarai dalam buku ini adalah Said Hussein Nasr. و خب این رو بخش حضرت آیت الله جوادی رو امسال از همه این افراد 8 سوال شد. Dari setiap orang diwawancarai dengan soalan, ada 8 soal dari setiap ilmuwan ini. از جمله از آیت الله جوادی 8 سوال شد. Dari Ayatullah Jawadi Amuli ada 8 soal yang telah diajukan. بنده اون 8 سوال رو جواب دادم. Saya telah menjawab 8 soal tersebut. و آیت الله جوادی اون پاسخهای من رو دیدن. Dan Ayatullah Jawadi Amuli telah melihat jawaban saya itu. برخی مطالب رو هم خودشون نوشتن. Sebagian daripada matlabnya atau isinya juga ditambah oleh Ayatullah Jawadi Amuli. و به انگلیسی ترجمه شد. Dan sudah diterjemahkan dalam bahasa Inggris. و در این چاپ اخیر چاپ شده. Dan dalam cetakan terakhir ini sudah dicetak. شما میتونید که این کتاب رو چیز کنید، این کتاب رو تهیه بکنید و شاید من انگلیسیشو برای شما نفرستادم، انگلیسی این رو یه چند صفحه‌ای بود. Anda semua dapat memperolehnya. Adakah saya telah mengirim bahasa Inggrisnya di grup? Ada yang ingat? Kawan-kawan ada tak pernah Ustaz? Belum. Fikir kuning. Hanus na فرستادید چون شما خبر داده بودید هنوز چاپ نرسیده اون انگلیسیش. صداتون نداریم آجی. آقای حافظ تشریف آوردن، بفرمایید. صداتون هنوز
Mute ya. قطع شد صدای من؟ صدا نداریم اینجا، شما نداریم. الان ندارید صدا؟ الان صدا هست؟ صدا نداریم. الان با صدا ندارید؟ نه هنوز نیومده صدا. خب من یه بار خارج میشم 2 مرتبه داخل میشم با اجازه شما. Ada yang mendengar suaranya Ustadz? Kecil sekali, Kecil Ustaz. sekali. Saya nggak dengar suara Ustadz. صدای کوچک است. الان دیگه نیست. Keluar ya Ustadznya ya? Ya Pak Arif ya? صدای من اومد الان؟ Balik, Om Adel. بله من یه بار برای که صدا قطع شده بود خارج شدم و بسیار خوب. چی داشتیم میگفتیم؟ درباره نسخه‌ای که آقای دکتر گلشنی من این نسخه رو برای فرستاده بودم انگلیسیشو یا نه؟ این سوال میکردم. یه بار شما گفتید که در حال اتمامه. آها اون اتمام شد و اونجا هم چاپ شده. این کتاب رو اگر در دست دوستان برسونید اون قسمت آیت الله جوادیش با بحث‌های ما ربط داره، بقیه‌اش هم برای مطالعه کردن خیلی خوب. نسخه‌اش از کجا میشه تهیه کرد؟ من نمیدونم، از جامعه المصطفی بپرسید. انتشارات جامعه المصطفی چاپش کرده. شاید که فایلشو بفروشه و بتونه فایلشو تهیه کنه. دست من هنوز نرسیده. اسم کتاب چی بود؟ بگید کتاب آقای دکتر گلشنی راجع به علم دین است. اینجا عنوان کتاب به فارسی اینه: آیا علم میتواند دین را نادیده بگیرد؟ آیا علم میتواند دین را نادیده بگیرد؟ نادیده بگیرد. چشم، من از آقای متقی سوال میکنم. Can science expand the religion? Yeah. Can science Ada bahasa Inggrisnya dalam bentuk PDF. Ada. Insya Allah ada, tapi bahasa Inggris Ustadz. نسخه فارسیش از کجا پیش تهیه کرده؟ ما که فارسی هستیم. نسخه فارسی جدید رو هم باز جامعه المصطفی داره چاپ میکنه. اونم چاپ خواهد شد، چاپ جدیدش. باشه، من از آقای متقی میگیرم. بسیار. Judulnya berarti Can Science. Can Science. Can science different with religion? Translated by Batul Najafi. Batul Najafi was a husband of Dr. Golshani, and he died a week ago, 2 weeks ago. رحمت الله. بله 2 هفته پیش به رحمت خدا رفت. خدا رحمتش. همین مترجم که همسر آقای گلشنی. اینا لله. اینا لله و اینا الیه راجعون. رحمت الله علیکم. Allah rahmat کنه. Jadi penerjemahnya adalah istrinya Dr. Gulshani sendiri yang
meninggal 2 minggu yang lalu. Oh, excuse me. Innalillahi Translated wa- by Batul Najafi to Persian, I think so. Or I don't know, to English, I don't know. You can see. Yes. خب اگر اجازه بدید امروز راجع به یه وجه دیگر برای دینی بودن علم صحبت کنیم و اون به حسب تجویزی بودن هست، به حسب واجب بودن، حرام بودن، مباح بودن، مستحب بودن. اینه به لحاظ تجویزی است که جایز است. Jika diizinkan kita masuk kepada karakter atau kriteria keempat, kriteria selanjutnya mengenai ilmu agama, yaitu ilmu bisa disebut sebagai ilmu agama dilihat dari sisi bahwa ini diperbolehkan atau wajib atau haram atau yang hal semacam itu yang berhubungan dengan hukum-hukum. دینی بودن به این لحاظ به اعتبار ارزشی است. Disebut sebagai agama, ilmu ini disebut agama dari sisi dia memiliki nilai keagamaan. یعنی کدام علم را دین اجازه میده که ما فرا بدیم. Dengan kata lain, dalam kriteria ini dikatakan ilmu apa saja yang diperbolehkan oleh agama untuk dikembangkan dan dicari. و از ما میخواد تا اون علم رو یاد بگیریم. Dan bahkan agama menyuruh kita untuk mempelajarinya. و اون رو یا اینکه از ما میخواد که سراغ اون نریم و اون رو یاد نگیریم. Atau sebaliknya agama melarang kita untuk mendekati ilmu itu dan mempelajarinya. یا یاد گرفتن اون رو لازم و ضروری و حتمی برای همه. Atau mungkin agama mewajibkan kita dan mengharuskan kita untuk menuntutnya. یا یاد گرفتن اون رو مستحب میدونه و بهتر میدونه. واجب نمیدونه اما بهتر میدونه. Atau mungkin agama tidak mewajibkan dan tidak hanya memperbolehkan tetapi mengatakan lebih baik kalau itu dicari dan dipelajari. اگر اون رو واجب میدونه کدام علم رو واجب کفایی میدونه و کدام علم رو واجب عینی میدونه. Ilmu-ilmu yang atau pengetahuan yang dalam agama dikatakan harus dicari, harus dipelajari. Pertanyaannya, harusnya itu harus untuk dicari dituntut dan dipelajari oleh semua orang, atau artinya kewajibannya adalah kewajiban fardu ain, atau kewajiban itu cukup dipenuhi oleh sekelompok orang menjadi kewajiban fardu kifayah. یا کدام علم رو مکروه میدونه و یا حرام میدونه. Atau ilmu apa saja yang oleh agama dipandang sebagai ilmu yang mesti dihindari, baik dihindarinya sebagai bentuk kewajiban untuk menghindari sehingga ilmu itu dikatakan ilmu haram untuk dipelajari, atau lebih baik dihindari karena masuk dalam kategori makruh untuk dipelajari. علم رو به اعتبار اینکه آیا دین اون رو منع کرده باشه یا جایز بدونه میتونیم به دینی و غیر دینی متصف بکنیم. میتونیم متصف بکنیم به دینی و غیر دینی به اعتبار اینکه دین اون رو جایز یا غیر جایز. Ilmu yang kalau kita lihat dari sudut pandang diperbolehkan atau tidak diperbolehkan oleh agama, ilmu itu layak untuk dikategorikan dalam kelompok ilmu agama. و این به این اعتبار متصف کردن علم به دینی و غیر دینی هم باز مورد قبوله و حرفی است که پیشینه داره. مثلا خیلی چیزا رو به اعتبار اینکه دین جایز دانسته ما دینی میدانیم. Mengkategorikan ilmu yang diperbolehkan untuk dipelajari karena agama memperbolehkannya, lalu kemudian mengkategorikannya sebagai ilmu agama, hal ini biasa disebut, biasa dijadikan sebagai sebuah istilah yang umum dan tidak ada pembahasan yang panjang karena kita seringkali hal-hal yang diperbolehkan oleh agama lalu kita beri label agama. Itu adalah satu hal yang wajar dan biasa terjadi. شما در اندونزی بازار میرید چیزی میخرید.
Misalnya di Indonesia Anda pergi ke pasar untuk membeli sesuatu. بازار اندونزی سوق مسلمین است. Pasar Indonesia dalam istilah fikih disebut sebagai suqul muslimin, pasarnya kaum muslimin. و هر چی که در اون بازار باشه دیگه لازم نیست تحقیق بکنید که آیا ذبح شرعی داره یا نداره. به دلیل که سوق مسلمین است. Dalam Halal. kaidah fikihnya, kalau Anda pergi ke pasar lalu Anda melihat daging ayam atau daging kambing atau apa, Anda tidak perlu bertanya apakah ini kambingnya atau ayamnya disembelih secara syar'i atau tidak disembelih secara syar'i. Karena itu sudah ada di pasar kaum muslimin, Anda bisa menerapkan hukum halal karena itu adalah bagian dari suqul muslimin atau pasar muslimin. اما اگر توی مالزی بخواید خرید بکنید، Malaysia suqul muslimin aja. من نمیدونم چون همه جا سنگاپور سوق مثلا. مسلمین، من نمیدونم از شما سوال میکنم. یا سنگاپور. Tapi kalau seandainya Anda pergi ke Singapura, apakah Anda bisa menerapkan hukum suqul muslimin di sana? اونجا روی برخی از غذاها می‌نویسن حلال. Di sana di sebagian kemasan makanan tertulis ungkapan halal. یا برخی از فروشگاه‌ها حلال می‌فروشن. Atau label yang diberikan kepada daging-daging disebut daging halal. اون فروشگاهی که حلال هست خریدن غذا و خوردن از اونجا دینی است و اشکالی نداره. Di toko-toko yang memberikan label halal, Anda bisa masuk ke sana dan Anda bisa mengkonsumsi yang mereka sediakan di situ karena sudah berlabel halal. Dan bisa dikatakan bahwa toko tersebut adalah toko syar'i, toko agama, toko yang berlabel agama. اما اگر جایی برید که اما از فروشگاهی که اون چیز نیست، ذبح شرعی نداره و حلال نیست، اون غذا غذای شرعی یعنی غذای دینی نیست. Sementara kalau Anda masuk ke restoran di satu negeri, bukan negeri Muslim, Anda masuk ke satu restoran, satu toko, Anda tidak bisa sembarangan makan di situ. Karena tidak ada label halal dan tidak ada jaminan bahwa yang Anda makan adalah halal. Sehingga toko itu tidak layak untuk disebut sebagai toko syar'i, dinisbatkan kepada agama. حالا من از شما سوال میکنم. Sekarang saya ingin mengajukan pertanyaan kepada kalian. آیا علومی رو که دین تشویق میکنه میگه اینها رو فرا بگیرید لازمه، آیا میتونیم به این لحاظ بگیم این علوم دینی است؟ Pertanyaan saya adalah apakah ilmu-ilmu yang oleh agama kita didorong untuk mempelajarinya, apakah ilmu-ilmu itu bisa disebut sebagai ilmu agama? جواب بدید. Silahkan dijawab. Tidak, ya kalau istilah tulis jawab tadi ya, kalau didorong ini didorong kan bisa berupa wajib, bisa berupa sunnah, atau bisa berupa mubah. Kalau wajib ya berarti ya harus dipelajari. Tapi kalau sunnah mungkin ilmu medis, ilmu kedokteran, ilmu teknologi mungkin bisa bersifat sunnah dan itu bukan ilmu agama. Bisa dilabeli agama? Enggak. Jawab ini ke bisa agar din tashwik karde makna sini ke yo wajib yo mustahab yo hatta kan mubah. Wali bozam fikna kunam pishgo ke un ulum misle ilme pezeski ke din tashwik karde ke mau farad begirim tu mufid li fa'il bare chonas mau fikna kunim bitunim bigin ke un ilme din bosha. آقای عبید گفتش که چرا ما میتونیم صبغه دینی هم بهشون بدیم. بله عرض کنم که بله حالا yang saya tahu Ustaz, kenapa? Yang saya paham ya pokoknya asal bukan ilmu hitam sihir. Nah, itu tidak boleh, bukan ilmu agama. Ilmu agama melarang itu. Pertanyaannya bisa nggak disebut ilmu agama, ilmu yang didorong oleh agama seperti kedokteran tadi Pak Arif nyontohkan? Bisa.
آقای عبید نظرش اینه که میشه ما علم دین هم بهش بگیم. Karena semuanya bisa bertujuan kepada misi agama, kebaikan, kemuliaan, kemanusiaan. چون اون علوم هم میتونه در خدمت اسلام، در خدمت دین، در خدمت بشریت از اون استفاده کرد. خب حالا دوستان دیگه نظرشون چیه؟ من خودم نظرم نظر آقای عارفه، ولی چون سخته ما بگیم مثلا علم کامپیوتر بگیم علم دین، چون نه گفتم علم دین، گفتم علم دینی. علم دینی، علمی که طبقه دین داره. سخته گفتنش برای. ببینید به چه اعتبار سخته و به چه اعتبار سخت نیست. Saya tadi menjawab, kalau secara pribadi saya sendiri menyatakan sulit untuk menyebutnya sebagai ilmu agamis, ilmu yang bersifat agama. Kemudian Ustadz bertanya, beratnya dari mana? Asli hal ini ke chun rapti bedin nadare chun ulum ke istilah برای زندگی، برای بشریت، برای اصطلاح قوام جامعه به اون احتیاج داریم. و دین گفته برید یاد بگیرید، دین گفته برید یاد بگیرید تا نیازهای جامعه رو جواب بدید. آیا یاد گرفتن این علم دینی هست یا نیست؟ چون دین گفته برید یاد بگیرید. یاد گرفتن علوم بله دینی میشه. بله. به لحاظ اینکه دین به این گفته اینها رو یاد بگیرید دین نیست. دینی هست یا نیست این؟ بله. به این اعتبار. بله. Ustadz mempertajam pertanyaannya begini, bukan menyebutnya sebagai ilmu agama, tetapi menuntut ilmunya bisa disebut sebagai gerakan menuntut ilmunya itu sebagai corak agama ataukah tidak. Ketika misalnya ilmu kedokteran dibutuhkan di masyarakat, berarti kan perlu ada dokter, dorongan untuk ke sana ada, lalu orang belajar dengan niat untuk memenuhi kebutuhan masyarakat. Berarti kan bisa memiliki warna agama di situ. Gerakan menuntut ilmunya. Setuju. Nah, setuju. Motivasi agama mungkin maksudnya ya. Ya, ada motif. Ustaz Hafid. Ya. Boleh nambah ya? Ya. Ya. Kalau tadi sempat di awal Profesor Persania menyebutkan 3 karakteristik ilmu agama, tema, metafisik, dan metodologinya. Dan tadi disarai sama Ustaz Hafid, metafisik itu lebih ke arah ada unsur ketuhanan di dalamnya. Ya, ilmu kedokteran bisa ilmu yang agama, bisa bukan, tergantung pada balik lagi kepada orangnya tersebut yang mempelajarinya. Kalau memasukkan unsur ketuhanan di dalam ilmu kedokteran tersebut, ya kita katakan ilmu agama, masuk ilmu agama. Tapi banyak juga dilihat dari sisi agama yang nyuruh. Oh. Gimana, Tat? Dilihat dari sisi agama yang nyuruh belajar ilmu kedokteran, supaya karena itu dibutuhkan dengan masyarakat. Bisa nggak perintah agamanya itu belajarnya itu punya motivasi agama? Iya, bisa. Berarti kan bisa. Bisa. Karena unsur kemaslahatan kan di situ. Ya, unsur ya bukan hanya kemaslahatan. Syarat bagi tegaknya sebuah masyarakat yang sehat, yang harus ada itu. Bale takriban muttafiqul qawlan bale dawafe dini میشه برای اون فراگیری علوم به اصطلاح بگیم. حالا یه مثال دیگه هم بزنم براتون. Saya coba berikan satu analogi yang lain. آیا ازدواج کردن امر دینی هست یا نیست؟ Pernikahan itu perkara agama atau bukan? Agama. Dini. زنا چی؟
Kalau zina bagaimana? Ziddin. غیر دینی است. آیا کسب کردن، کاسبی کردن و بیع کردن و در بازار کاسبی کردن امر دینی هست یا نیست؟ Bekerja, jual beli, berniaga yang kita kenal untuk mendapatkan rezeki, apakah itu bisa disebut sebagai urusan agama atau bukan? Urusan Urusan agama. agama. Ini بیع احل الله البیع دینی هست یا نه؟ Haram. Allah SWT mengatakan dalam Al-Quran, Allah menghalalkan jual beli. Apakah berarti jual beli itu bisa dikatakan agamis atau tidak? Agama. اما ربا چی؟ و حرم Bagaimana dengan الربا. riba? Bagaimana dengan riba yang Allah haramkan? Melanggar agama. Ziddin ini. چرا میگید ربا غیر دینی است و بیع و کسب الکاسب و حبیب الله اون دینی است؟ Bagaimana kita mengatakan riba sebagai sesuatu yang bukan agama, bukan agami, sementara jual beli adalah sesuatu yang bersifat agamis? Karena diatur agama. Chun din inoro istilah tanzim karde, yani din un bay' ro halal karde wa riba ro haram karde. بله. خب به این لحاظ حالا آیا سحر و جادو رو دین حلال کرده؟ Dengan pandangan semacam itu, pertanyaannya apakah agama menghalalkan sihir, ilmu sihir? Mengharamkan. Haram. Tahrim kali. بله. اما فرا گرفتن مثلا الهیات رو دینی هست یا نه خداشناسی؟ Bagaimana dengan ilmu ketuhanan, misalnya ilmu teologi, apakah diperbolehkan atau di dalam agama? Boleh. Boleh, tajwiz kali. بله. حالا میتونیم بگیم اون دینی هست یا نه؟ Di sini pertanyaannya, untuk yang dihalalkan oleh agama itu bisa disebut sebagai ilmu yang agamis ataukah tidak? Ya. Boleh. یا یا. علوم تجربی رو شناخت افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت، شتر رو، حیوانات رو، زمین رو، آسمان رو شناختن، آیا خداوند اینا رو جایز دانسته یا ندانسته؟ Terkait dengan ilmu-ilmu empiris, bukankah dalam ilmu empiris itu Allah SWT dalam ayat mengatakan apakah mereka tidak melihat bagaimana unta-unta itu diciptakan, bagaimana langit itu ditinggikan, bagaimana bumi itu dihamparkan? Bukankah ini adalah perintah kepada kita untuk mempelajari ilmu-ilmu yang berhubungan dengan itu? Ya. Betul. Balik. پس ما میتونیم علم دینی رو به لحاظ تجویزی نیز علم رو به دینی و غیر دینی تقسیم کنیم. Dari sini kita bisa membagi dari sisi bahwa ilmu itu ada yang diperbolehkan oleh agama dan ada yang tidak diperbolehkan oleh agama. Lalu kita katakan yang diperbolehkan oleh agama adalah ilmu yang berbasis agama, sementara yang tidak diperbolehkan adalah ilmu non-agamis. اما علوم دینی در این معنا دارای مراتب هستند. علم دینی در این معنا دارای اقسام و مراتب است. Ilmu berbasis agama dengan makna ini, dengan pandangan ini punya beberapa tingkatan. برخی از مراتب او خیلی لازمه، همه باید یاد بگیرن. Ada yang sedemikian pentingnya dan sedemikian memiliki keharusan sehingga semua harus mempelajarinya. برخی از اونها بهتر یاد بگیرن. بهتر است یاد بگیرن. مستحب. Sebagian dari ilmu-ilmu yang diperbolehkan oleh agama itu yang bersifat agama itu bukan diharuskan tapi dianjurkan untuk mempelajarinya. برخی از اونها جایزه اما
مستحب یا واجب هم نیست. Sebagian bukan wajib dan bukan dianjurkan, tetapi diperbolehkan. برخی از اونها جایز هست اما کراهت داره، خوبه انجام ندید، اما اگه انجام بدید ضد دین نیست. Sebagian dari ilmu-ilmu itu diperbolehkan, tapi lebih baik jangan. Makruh. Meski demikian tidak bisa dikatakan bahwa itu dilarang oleh agama. خب حالا یه سوال دارم. Kalau sudah dengar penjelasan ini, saya punya satu pertanyaan. علم دینی به این معنا با علم دینی به سه معنای اول آیا با هم تلازم و همراهی دارن؟ Pertanyaan saya, ilmu agama dengan makna yang terakhir ini, apakah bisa sejalan dengan ilmu agama dengan 3 makna sebelumnya? Bisa menurut saya. به نظر من میشه. بقیه دوستان نظرشون چیه؟ Yang lain gimana pandangannya? بله میشه. Berbeda ya. آقای عبید گفتش که فرق داره. خانم شفا گفتن که بله میشه. Apa perbedaannya Pak Ubed? Ya, perbedaan pada basicnya, metafisikanya, ontologinya, kemudian metodologinya pasti ya. تفاوت‌هایی در متدولوژی و در بعد متافیزیکیش و هم در بعد دیگریش که موضوعش. بیشتر توضیح بدن منظورشون چیه؟ Coba dijelaskan lebih jauh lagi. Yang terakhir mungkin lebih ke positivis ya, artinya ya lebih ke tajribi, ke pengalaman gitu ya. Kalau yang sebelumnya kan lebih ke metafisika, lebih ke ontologi, lebih ke ketuhanan seperti itu ya. Yang terakhir ini maksudnya yang ini, yang nomor 4 ini ya? Yang tanda-tanda ini. Ya. Lebih kepada apa tadi? Positivis, tajribi. این اون چهارمی که فرمودید این بیشتر به تجربی، از لحاظ تجربی تقریبا میشه بهش گفت که این بعد در لحاظ تجربی داره، برخلاف ستای دیگه که قبلا گفته شده که اون بعد متافیزیکیش خیلی قویه در اون سه لحاظ ممکن. دوستان دیگه هم اظهار نظر کنن. من به نظر من نمیشه این همراهی کرد با این ستای قبلی. البته میشه با یکی از اینا مثلا همراهی داشته باشه. مثلا اگر کسی دین برای ما ترسیم کرده این یک علم لازم ما یاد بگیریم، واجبه برای ما، این حتما موضوعش وابسته است به مسئله دینی خودمون، مسئله آخرت خودمون. اون میشه با موضوع همراهی داشته باشه. ولی علومی که مثلا مثل علم پزشکی یا مثلا مثل علم مهندسی که لازمه برای یک جامعه افرادی اون علوم را فرا بگیرن، ولی از لحاظ موضوع دینی نیست. از لحاظ متافیزیک شاید میشه همراه بود با این مسئله تجویزش. روش از نظر روشی هم لازم نیست از وحی گرفته بشه. یعنی میشه با یکی از این سه تا همراهی داشته باشه، نه به همه اینا در این آنوا.
مگر اون علوم مربوط به علومی که واجب باشه از لحاظ دین، از نظر تجویز واجبی باشه، واجب عینی. صداتون نداره. عرض کنم اول این چیزی رو که به من گفتید به بقیه هم بگید. Tadi saya katakan kalau saya melihat bahwa yang keempat ini tidak seperti yang tiga sebelumnya. Kalau tiga sebelumnya bisa bergandengan secara langsung, tapi yang keempat ini ada punya perbedaan. Dia harus pisah-pisah ya, dipisah-pisah, harus dijelaskan secara detail, tidak bisa diambil satu hukum secara umum, karena sesuatu yang diperbolehkan oleh ilmu agama belum pasti metodenya adalah metode wahyu yang diambil dari agama, dan belum pasti bahwasanya yang diperbolehkan oleh agama itu temanya adalah tema agama. Seperti ilmu misalnya arsitektur ya. Arsitektur itu kan ilmu yang diperbolehkan oleh agama. Berarti kan dari sisi ini dia bisa berbasis agama, bisa disebut agamis karena diperbolehkan. Tetapi temanya kan bukan tema agama. Secara metafisika juga bukan metafisika agama. Tapi dari sisi metodologi juga tidak melalui metode agama. Tapi bisa ada metafisikanya metafisika agama. Artinya ilmu arsitek itu dilihat dari sebuah konstruksi orang ketika akan membangun sebuah bangunan, karena bangunan ini akan menjadi tempat tinggal dan kemudian akan menciptakan suatu masyarakat, dan masyarakat itu masyarakat yang kembali kepada Tuhan, dengan pandangan metafisik semacam ini bisa bersatu. Tapi kalau ilmunya adalah ilmu yang diwajibkan oleh agama, misalnya seperti ilmu fikih mempelajari sholat misalnya, dari sisi tema dia adalah agamis, ya, dari sisi metafisik dia metafisiknya metafisik ilahi keagamaan, dan dari sisi metodologi juga metodenya dari wahyu. Tapi dari satu sisi juga dia diperbolehkan oleh agama, jadi kadang bisa berkumpul dengan mereka, tapi terkadang juga tidak bisa berkumpul dengan tiga kriteria yang sebelumnya. بسیار خوب. یه سوال میکنم. بر اساس ملاک اول که موضوع باشه و ملاک دوم که متافیزیک باشه و ملاک سوم که روش باشه، آیا ما دو نوع پزشکی میتونیم داشته باشیم، پزشکی دینی و پزشکی غیر دینی؟ Pertanyaan yang saya sampaikan adalah dilihat dari kriteria pertama yaitu temanya, dan kriteria kedua metafisikanya, serta kriteria ketiga metodologinya. Pertanyaan saya, melihat dari ketiga kriteria itu, bisakah kita mempunyai ilmu kedokteran agama misalnya, ilmu kedokteran agamis yang bersifat agama? Misalnya ilmu kedokteran Islam. Menurut saya bisa. Yang pertama, dari sisi metodologinya, wahyu pun juga sudah memberikan gambaran juga yang mengarah atau gambaran-gambar medis. Ya kayak tadi penciptaan onta, gunung, bumi, langit. Penciptaan onta maksudnya bukan gunung. Penciptaan onta atau mungkin yang proses janin itu yang setiap 40 hari. Itu kan juga ilmu medis, ada wahyu metodologinya. Metafisiknya, ya kalau memang sudah metodologinya wahyu, orang akan memiliki niat atau metafisik tadi juga ya berdasarkan pada ketuhanan. Meski temanya nampak tema umum, bukan tema agama. Demikian Bang. بقول آقای عارف میشه ولی اگر ما مثلا علم
پزشکی دینی یا بگیم علم پزشکی اسلام ما از لحاظ روشی از منبع وحی میتونیم بگیریم، از منبع وحی برای علم پزشکی هم میتونیم بگیریم و هم از لحاظ متافیزیک هم که چون ما آیه در قرآن داریم مثلا برای تدبر در خلق خود انسان ها که چگونه انسان به وجود آمده و یا مثلا برای چیزهای دیگه که خدا متعال می‌فرماید در قرآن. و از لحاظ موضوع هم موضوع شاید نه، ولی از نظر متدولوژی و از نظر متافیزیک میشه علم پزشکی دینی داشته باشه. خب بقیه دوستان بگن از لحاظ متافیزیکی هم میتونیم علم پزشکی دینی و غیر دینی داشته باشیم؟ Bisakah kita yang lainnya gimana? Ada yang ingin jawab? بله میشه. قرار بود که گفتیم از اول صحبت درباره این میلاک ها که ما میتونیم با 6 میلاک قرار بود 6 خواهد بود میلاک موضوع یعنی یکیش بعد متافیزیک و روش و چهارم الان هم تجویزی شرعیه. این میلاک دیگه ما گفتیم بنابر این میلاک ما میتونیم سنجش کنیم این علم دینی یا نه. وقتی که یعنی موضوع است مثلا ما گفتیم این پزشکی خداوند میخواست انسان سالم باشه، پس موضوع ما دینی است. موضوع ما متافیزیک ما بنابر متافیزیک ما که ما میفهمیم خداوند قرار بود انسان باید بررسی کنه برای سلامت خودشون، بعد دکتری هم به وجود میاد. این هم میلاک علم دین میشه. ولی اگر ما موضوع ما دینی نباشه یعنی متافیزیک ما هم متافیزیک غیر دینی و روش ما هم روش غیر دینی و همین تجویزی هم از شرعی نباشه، خب اون یعنی اون علم غیر دینی میشه. بله حاجی آقا اونطوریه فهمیدم. خب پزشکی دینی به حسب موضوع چه نوع پزشکی است؟ یا پزشکی غیر دینی؟ پزشکی غیر دینی به حسب موضوع. به حسب موضوع. آره آقای شریف جواب بدن. پزشکی غیر دینی به لحاظ موضوع چه نوع باشه بهش میگیم پزشکی غیر دینی است؟ پزشکی دینی یا غیر دینی؟ غیر دینی. غیر دینی. پزشکی آره برای که غیر دینی باشه موضوعش چگونه باشه بهش میگیم پزشکی غیر دینی است. مستر شریف. Pak Ubed ditanya sama Ustadz Farsania, ilmu kedokteran yang dikatakan bukan agama, bukan agamis. Dari sisi temanya itu kenapa kok bisa dikatakan tidak agamis? Beliau موضوع sih gaji. بله. Ya sebenarnya ya bisa agamis Mas, tapi kemudian tadi disebutkan bahwa ya Tuhan menjelaskan, meminta juga untuk kita mempelajari hal-hal yang sifatnya fisik, tanda-tanda apa namanya ayat-ayat keadaan Tuhan. Artinya tanda-tanda yang menunjukkan kepada wujud Tuhan ataupun kekuasaan ataupun eksistensi Tuhan. Ya, tetapi dalam prakteknya secara metodologis ya sangat rasional, sangat eksperimental begitu dan kecenderungannya positivistik begitu. Tapi itu menurut saya ya karena kecenderungan yang dari
dari cara pandang modern, ya, dalam artian modernitas budaya yang memang melepaskan unsur metafisik ketuhanan dari ilmu-ilmu modern ataupun ilmu-ilmu eksperimental. Berarti bisa nggak dari sisi mananya itu yang bisa dikatakan bukan agamis? Ilmu kedokteran Dari itu, temanya. Dari metodologinya saya kira ya, metodologinya Ya, yang kalau dari tadi. temanya. Dari temanya ya bisa sebagai Karena bagian temanya dari tidak mempelajari agama. ayat-ayat yang ditunjukkan oleh Tuhan begitu, yang merujuk kepada tanda-tanda kekuasaan ataupun eksistensi Tuhan. Kalau dilihat ke sananya sangat bisa disebut sebagai ilmu din. اصل حاضر اینی که علم پزشکی هم جزئی از اون چیزهایی که در دین راهنمایی شده به اون در آیات قرآنی هم یا در روایاتی هم به اون اشاره شده میشه گفت که ما علم پزشکی دینی داشته باشیم. تکرار بکنید این رو، چی گفتید این جمله رو؟ از لحاظ اینه که پزشکی علومی که از نظر موضوعیت علم پزشکی مورد تأکید و اشاراتی هم در آیات و در روایات وجود داره به اون مسئله علوم پزشکی، ما میتونیم بگیم که میتونیم علوم پزشکی دینی داشته باشیم. بله، من سوالم این بود، علم پزشکی غیر دینی موضوعش چه ویژگی داره؟ این سوالم. Lebih spesifiknya pada ilmu kedokteran yang non agama itu temanya apa? Si ilmu kedokteran yang dikatakan bahwa ilmu kedokteran ini bukan agamis itu gara-gara apa? Dari sisi temanya ya? Nah, pertanyaan buat siapa ini, Tok? Buat Pak Ubed. Oh. Dari metodologinya kali ya, Ustaz. Enggak, pertanyaan beliau dari sisi temanya. Dari sisi temanya ya tadi bisa disebut juga bagian dari ilmu din. Kalau dari sisi temanya tetap bisa. Itu dari ilmu pezeshki kayak dini mana dari ilmu pezeshki dini ya. Semua اون چیزی که مورد بحث در علوم دین چیزهایی که در متون دینی ما هم هست. ببینید علوم طبیعی غیر دینی کدوم علوم هست؟ این شکلی سوال. Lebih umum lagi beliau mengatakan ilmu alam secara umum, bukan ilmu kedokteran. Yang dikatakan ilmu alam yang non agama itu ilmu alam yang model apa? Ustadz boleh komen nggak? Silakan. Sebetulnya apa ya? Pertanyaan ini memunculkan ketika kita sudah ada dalam kondisi dikotomi keilmuan ya. Kalau misalnya merujuk pada pemikiran yang pernah saya sampaikan kemarin itu tentang paradigma tauhid, itu memang tidak ada pemisahan seperti itu. Jadi karena persoalan positivisme yang sudah bercerai dengan agama sebagai sistem nilai atau sebagai penjelasan yang utuh terhadap satu teori keilmuan, maka kita terjebak dalam persoalan-persoalan seperti ini gitu. Jadi apakah ini menjadi ilmu agama atau non agama dan sebagainya. Ya, ini kan persoalan cara pandang aja. Jadi karena
sains memang sudah bercerai dengan agama, maka sains menjadi sesuatu yang bebas nilai gitu, bebas nilai. Dan ketika memang mau menyatukan kembali, itu kan agama sebagai sistem nilai itu harus masuk gitu dalam sains yang punya perspektif yang tidak dikotomis, yang lebih komprehensif. Jadi sebetulnya cara pandangnya dulu yang harus kita bongkar, kemudian barulah persoalan-persoalan ini menjadi sesuatu yang sesuatu yang bisa disikapi dengan lebih lebih holistik gitu. Gitu Ustaz. Ya. Hanım Melis Fatima میگه که این سوال زمانی مطرح میشه که ما دچار تفکیک بین علوم شدیم، علم را تفکیک کردیم به علم دینی و غیر دینی. این سوال پیش میاد، ولی اگر ما اون تفکیک شدن علوم را اصلا قبول نداریم و میان علوم و میان دین اصلا جدایی نندازیم، ما دیگه بحثی برای این مسئله نخواهیم داشت. الان هم برخی ها تلاششون بر اینه که علوم را یک صبغه دینی هم برای خودشون، برای این علوم هم بدن، برای این علوم تجربی. اما چگونه کاری که میکنن برای صبغه دادن علوم به صبغه دینی از لحاظ ارزشی، یعنی اون ارزش توحید را آوردن در بحث علوم، لذا علوم رنگ و بوی دینی به خود میگیره. ببینید من یک سوال مطرح میکنم. وقتی که شما موضوع علوم طبیعی رو طبیعت دانستید و طبیعت رو ماتریالیستی تعریف کردید، روشتون هم شد فقط روش تجربی. اینجا شما طبیعت رو دارید میشناسید، با حس هم میشناسید و این رو به عنوان چی میدونید؟ به عنوان طبیعت رو یه موجود مستقل از ماورای طبیعت میدونید، اصلا ماورای طبیعت هم انکار میکنید. آیا این شناخت شما از طبیعت دینی است؟ Ilmu alam misalnya, kalau kita lihat ilmu alam itu tema yang dibahas adalah, atau objek pembahasannya adalah alam. Kalau kita menafsirkan alam dengan penafsiran materialistik, maka yang kita akan gunakan metodologinya adalah metodologi eksperimen indrawi, ya. Eksperimen. Nah, ketika itulah kita sudah tidak lagi memberikan nilai keagamaan di dalamnya, sehingga yang muncul adalah ilmu alam itu adalah ilmu yang tidak memiliki nilai agama. Soalnya dari bersebut علوم طبیعی، فیزیک، علوم طبیعت. Dengan demikian pertanyaannya, apakah ketika orang sudah memiliki pandangan materialistik, kemudian dia membahas ilmu alam yang objeknya adalah alam, dengan cara pandang dan metode eksperimen, apakah kemudian dia bisa menghasilkan ilmu yang bisa diberi warna agama? Tidak Bisa bisa. ya. Kalau bisa. Lebih Kalau kepada Ustaz, sebetulnya ini kan terkait dengan penjelasan ilmiah ya, penjelasan ilmiah. Kalau memang materialistik itu misalnya penjelasannya hanya tok soal sesuatu yang berkaitan dengan materi, ya mungkin kalau kita mau memasukkan penjelasan ilmiah yang lebih holistik, ya pasti akan memasukkan unsur-unsur misalnya di situ unsur teleologis, misalnya tujuan dari
penciptaan alam atau Nah, unsur-unsur siapa penyebab. pertanyaannya beliau adalah metodenya yang digunakan metode eksperimen murni dengan pandangan materialistik. Jadi sudah tidak ada lagi pembahasan masalah world view tentang ketuhanan, tentang teologi, ada lagi mas. Masalahnya Berarti kan sangat tergantung di motivasinya dan tadi cara pandang metafisiknya. Ya, artinya bukan semata-mata pada kajian ataupun basic materialistik gitu. Kalau misalkan tadi saya merujuk kepada teleologis gitu ya, yang artinya bahwa semua ilmu apapun itu, material dan material, ketika tujuannya adalah merujuk kepada spiritualitas misalkan, atau kepada berujung kepada ketuhanan, saya kira itu bisa menjadi ilmu agama gitu. Enggak. Pertanyaannya beliau khusus. Pertanyaannya beliau, saya orang yang mempelajari tentang ilmu alam. Ya. Objek saya adalah alam. Lalu cara pandang saya materialistik. Metode saya adalah metode eksperimen. Ya. Apakah ilmu alam yang saya hasilkan dengan background materialistik dan cara yang materialistik dan objek yang materialistik, objeknya alam, bisakah ilmu yang saya hasilkan itu mempunyai nilai agama? Tidak. Menurut saya tidak. Boleh komen tadi ya? Ya. Oke. Ya, kalau seperti itu saya teringat dengan teori evolusinya Darwin yang bicara mengenai tentang alam, ya, penciptaan alam semesta yang hanya berdasarkan pada eksperimen saja, artinya akal saja. Darwin waktu itu, kalau yang saya pelajari ya, meniadakan unsur wahyu atau ketuhanan sama sekali, tidak ada di dalamnya, ya, sehingga yang terjadi ya temanya pun juga bukan tema agamis, karena tidak menyertakan unsur Tuhan di dalamnya, hanya sekedar akal belaka yang dia gunakan. Berarti tidak bisa? Tidak bisa. Adapun ilmu alam yang menggunakan akal tajribi seperti di Indonesia kan banyak, seperti Agus Purwanto, termasuk tadi tokoh Iran tadi, Mahdi Golseni itu kan fisikawan. Tentu dia tidak hanya menggunakan akal tajribi, tentu menggunakan akal istimbati dan akal tajridi. Itu bisa dikatakan ilmu alam dia adalah ilmu alam yang agamis. Dan pasti tujuannya adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jawab itu Ston takriban aksaran mikian ke boun negoh isu mufarmudi dar soal itu donishman de tabi'i bo ke mawzu'e ilmish hamun tabi'ate wa negoh materialistik wa rawisi ke istifade mikuni rawisi tajribi mas digi ulumi ke bidasmiyare asan ranggubuyi dini na khohat dasht. Amma Abduson izofet dodan ke agar hamin ulum hamun tabiat amma negohes wa rawisi yek begitu awas besi wa negoh metafiziki dini un ulum misi ranggubuyi dini ham bare khodesh bigire. بسیار خوب. حالا یه سوال دیگه مطرح میکنم. فرض کنید جهان دوران مدرن نیست، ما در یونان زندگی و علوم ما علوم اساطیری است، یعنی به جای اینکه ماتریالیستی به عالم نگاه بکنیم، زمین رو، دریا رو، خشکی رو، موجودات رو بر اساس اساطیری، یعنی برای هر کدوم از اینها میگیم یه خدایی و یه خداوندگار درش حاکمه. این نگاه مشرکانه و با یک تفسیر اساطیری عالم طبیعت رو توضیح بدیم. سوال: آیا اون علم دینی هست یا نه؟ Kalau misalnya kita punya pandangan semacam ini, kita
anggap saja kita hidup di Yunani dengan mitos-mitos yang mereka miliki, Tuhan-Tuhan yang sedemikian beraneka ragam yang mereka miliki. Lalu kita kemudian memandang dunia dan mempelajari tentang ilmu dunia, ilmu alam. Apakah ilmu yang kita dapatkan itu akan bersifat agama ataukah tidak? Ustadz boleh menanggapi? Ya, silakan. Satu hal yang tadi agak sedikit kita terlupa, itu kan dalam satu metodologi ilmiah yang beliau contohkan itu, ada yang namanya proses terakhir itu proses pengambilan kesimpulan atau generalisasi kan. Nah, apa yang dilakukan teori Darwin itu kan sebetulnya bukan menjelaskan secara parsial, tapi dia melakukan semacam induksi, ya kan, dari kasus-kasus yang spesifik. Itu kemudian ketika masuk pada penjelasan generalisasi, proses generalisasi ilmiah dalam metodologi ilmiah itu ada unsur-unsur spekulasinya juga. Nah, unsur-unsur spekulasi ini bisa dikatakan background metafisis, keyakinan metafisis itu masuk di situ. Jadi akhirnya kesimpulannya tidak pada yang diteliti secara parsial itu, tetapi pada misalnya kesimpulan-kesimpulan bahwa teori evolusi itu manusia itu misalnya itu keturunan dari bangsa kera misalnya. Seperti itu. Jadi ini agak sedikit kita harus curigai ketika kita mau mengklaim bahwa metodologi ilmiah itu memang benar-benar ilmiah. Sebetulnya tidak juga. Tapi dia masuk unsur keyakinan metafisis di situ. Itu seperti halnya misalnya tadi yang dicontohkan oleh Ustadz dewa-dewa, keyakinan atas dewa-dewa Yunani. Nah, agama di sini posisinya ada dalam itu misalnya keyakinan metafisis. گفتن که ما درباره نتیجه گیری علوم گرچه ما روش‌هایمون روش تجربی باشه و مادی باشه ولی یه خلایی وجود داره تا حصول نتیجه علم معمولا اونجا مغفور مونده با اونه که وقتی ما تجربه حسی انجام میدیم تجربه ما راجع به مسائل جزئی که در جلوی ما هست اما نتیجه اون رو وقتی میخوایم تعمیم بکنیم به همه مواردی که مشابه آنه یک قاعده باید اینجا وجود داشته باشه و اون اینجاست که ما میتونیم بگیم که همینجا نکته‌ای هستش که آدم میتونه اون رنگ و بوی متافیزیک دینی بگیره یا متافیزیک دینی نگیره و نتیجهش هم اون علوم دینی میشه علوم دینی نمیشه. حالا به من بگید تفسیر اساطیری طبیعت علم دینی رو به دنبال میگیره نمیگیره؟ تفسیر چی بود آجی؟ اسطوره‌ای. اساطیر طبیعت. اسطوره‌ای یعنی اونطور که در یونان بود یا مثلا ممکنه هندوها بیان بکنن. آیا اون دینی هست به لحاظ اسلام؟ Pertanyaan saya lagi adalah جواب خیلی کوتاهه نیاز نیست اینقدر توضیح بدن. Pertanyaan saya simpel, tolong dijawab dengan singkat. Kita tahu Yunani yang mempercayai dewa-dewa dan mitos-mitos. Sebagai orang Islam, Anda memandang mitos-mitos itu sebagai agama ataukah tidak? Berbau agama, mitos itu berbau agama. Keyakinan. آقای عبید و خانم لیس گفتن که بله این دینی میشه چون اعتقادشون و به اصطلاح با خدایان. بله دین مشرکانه میشه نه دین تو. Ya, itu agama dan agama syirik. نه توحیدی. Bukan agama tauhid. نه. Betul? بله. خیلی. حالا پس ما به لحاظ متافیزیک و به لحاظ موضوع قبلا بحث کردیم که علم دینی با علم غیر دینی به چه معناست، چه علوم پایه، علوم طبیعی، علوم اجتماعی. الان یه نمونه هایی رو ذکر کردیم. Kita sudah membahas mengenai dari sisi metafisik apakah ini ilmu agama atau ilmu bukan agama.
yang meliputi segala macam ilmu dan beberapa contohnya hari ini kita juga sudah membicarakannya. حالا سوال میکنم Sekarang ada satu الان pertanyaan. الان پزشکی موجود که بر اساس یک تفسیر ماتریالیستی از بدن انسان و عالم طبیعت میشه، آیا این پزشکی رو میتونید بگید علم پزشکی دینی است؟ Sekarang pertanyaannya begini, kita tahu ilmu kedokteran yang sekarang ini ada. Objeknya adalah tubuh manusia untuk mempelajari penyakit-penyakit. Dengan pandangan, dengan background pandangan materialistik ketika mempelajari ilmu kedokteran itu. Yang menjadi pertanyaan saya adalah, bisakah ilmu kedokteran yang kita miliki saat ini disebut sebagai ilmu berbasis agama atau tidak? جواب کوتاه بدید. جواب من اینه که میشه. چطور؟ چطور؟ از همون راهی که ما در لحاظ چهارم گفتیم، چون دین نه جهات چهارم نیاد آقای، ببینید وارد جهت چهارم نشید. به لحاظ موضوع گفتم و به لحاظ متافیزیک این علم دینی هست یا نیست؟ همین. به لحاظ متافیزیک میشه. دینی میشه؟ بله. با یه مبنای ماتریالیستی داره تفسیر میکنه انسان رو؟ اگه ماتریالیستیک فرمودید نه نمیشه. تو نگاه من سوالم این بود. Jadi pertanyaannya Ustaz begini. Pertanyaan Ustaz begini, man tabiin mikunam soal shoma. Pertanyaannya Ustaz begini. Ilmu kedokteran yang kita kenal dengan objek penelitiannya adalah badan manusia. Jika ilmu kedokteran ini dikembangkan dengan cara pandang murni materialistik, dengan cara-cara eksperimen, ya, eksperimen yang kita tahu materialistik, tidak berbasis kepada metafisika agama, ya. Apakah ilmu kedokteran seperti ini bisa disebut sebagai ilmu kedokteran yang berbasis agama ataukah tidak? خب بقیه با شما موافقن دیگه. Jawabannya bagaimana? میگم بقیه با شما موافقند که جواب خودم پس گرفتم دیگه. بله یعنی بقیه موافق هستن. saya. Oke, Ubed guftik nah. Karena melepaskan diri dari ketika hanya fokus kepada materialistik, ya berarti melepaskan diri dari aspek non materi karena apa namanya dalam tubuh jasad manusia ya ada unsur-unsur yang non fisik non materi gitu. Bukan kini bisa con waktu kini negohe menegohe materialistik khalis. Jadi jambi dini, jambi metafisik dini unjana bashir kini میشه گفت که این علم دینی. بسیار. پس می‌بینید که مثلا طب موجود که پارادایمش چیز فیزیکاله و جزنگر هم هست، کلنگر هم نیست، یک طب دینی نیستش. اینو همه قبول دارید. Ini artinya bahwa ilmu kedokteran yang objek penelitiannya adalah suatu kasus yang parsial, satu hal yang bersifat parsial dan tidak general, dan cara pandangnya juga materialistik, metodenya juga materialistik, itu tidak bisa disebut sebagai ilmu yang berbasis agama. اما شما باید توجه داشته باشید اگر یک نظریه غیر دینی بود یا درست نبود الزاماً این گونه نیست که در عمل جواب نده. متوجه نشدم. شما باید توجه داشته باشید که نظریه های غلط و نظریه های غیر دینی گاهی نظریاتی هستند که در عمل پاسخ میدن و فایده دارن. Tapi ada satu hal yang perlu diperhatikan, ini sangat penting sekali, bahwa terkadang teori-teori yang tidak berbasis agama itu justru memberikan manfaat dalam kehidupan.
البته جواب میدن حتما دلیل بر درست بودنشون نیست. Walaupun yang saya katakan berguna dalam kehidupan atau bisa memenuhi satu kebutuhan, bukan berarti benar. Bukan berarti benar. درسته؟ قبول دارید؟ Bukankah seperti itu? Kadang sesuatu yang bisa bermanfaat bukan tidak selalunya benar. Ya. حالا من سوال میکنم از شما. من از شما سوال میکنم. اگر شما مریض بشوید الان و پزشکی مدرن که یک پزشکی غیر دینی است در عمل مریضی شما رو خوب و اگر نرید و پیش همین پزشکی مریضیتون بدتر میشه و سلامتیتون از دست میدید. اینجا چه کار میکنید؟ Sekarang saya mau bertanya begini. Seandainya Anda sakit, lalu ada dokter yang menguasai ilmu kedokteran, yang ilmu kedokterannya dia adalah ilmu kedokteran yang murni materialistik dan bukan agamis sama sekali. Pertanyaan saya adalah, apakah Anda akan pergi ke dokter itu? Anda tahu jika Anda tidak pergi ke dokter itu, pergi ke dokter yang lain, maka penyakit Anda akan semakin parah. Tapi kalau pergi ke dokter itu, Anda akan sembuh. Kira-kira apa yang Anda mau lakukan? Pergi ke dokter Ini itu. pikir unik. Dokter itu. Iya, pergi ke dokter itu. Ini همون پزشک همون غیر دینی. میکنه ما رو بریم. بله یعنی به لحاظ تجویزی شما وظیفه دارید برید نزد این پزشک. Dilihat dari sisi bahwa hal itu diperbolehkan oleh agama, Anda akan pergi ke dokter itu. شرعاً شما موظفید که حفظ جان خودتون. Secara syar'i Anda wajib untuk melindungi diri Anda dari bahaya. و شرعاً موظفید که خودتون یا فرزندتون که الان مریضه پیش این پزشک ببرید. Secara syar'i juga Anda atau anak Anda yang sakit diwajibkan untuk pergi ke dokter itu. پس شما در اینجا میبینید که یک علمی به لحاظ تجویزی جایزه اما به لحاظ متافیزیک و به لحاظ تجویزی دینی است. چون جایزه لازمه باید بچه‌تون رو ببرید باید خودتون برید اما به لحاظ متافیزیک و به لحاظ موضوع و به لحاظ روش دینی نیست. Di sini Anda akan melihat bahwa kadang ada satu ilmu yang dari sisi kriteria yang keempat dia diperbolehkan. Kita diperbolehkan untuk datang ke sana. Kita diperbolehkan untuk menimba ilmu itu. Tapi dari sisi metafisik, dari sisi metode maupun dari sisi temanya sama sekali bertolak belakang dengan agama. درسته؟ Bukankah seperti itu? Balik. Ya. خب پس اینجا میبینید از اون برم هست شما آیا در زندگی خصوصی افراد دیگه تجسس بکنید از نظر شرعی درسته؟ Sebaliknya juga bisa dibahas. Apakah Anda boleh memata-matai orang lain, memata-matai kehidupan orang lain? Jaiz. Tidak boleh. شما ممکنه با یک علم دینی بخواید برید خصوصیات و مسائل شخصی افراد رو بفهمید. اینجا با وجودی که اون علم دینی هست به لحاظ تجویزی دینی نیست. شما ممکنه که با یک نظریه و با یک علمی که به لحاظ متافیزیک دینی است و به لحاظ موضوع دینی است و به لحاظ روش دینی است برید و یک ویژگی‌های زندگی شخصی افراد رو بفهمید. Terkadang orang ada ilmu yang secara tema, secara metafisik maupun secara metode dia adalah agama, ilmu berbasis agama. Tetapi dari sisi bahwasanya ilmu itu kemudian digunakan untuk melakukan memata-matai kehidupan orang lain dan itu tidak diperbolehkan oleh agama. Jadi dari sisi ilmunya itu diperbolehkan, ilmu dini, ilmu agama, dari sisi metode, dari sisi metafisik maupun dari sisi tema
Tetapi dari sisi apakah diperbolehkan ataukah tidak, ternyata kok tidak, karena digunakan untuk melakukan untuk memata-matai orang lain. Bagi hasil همچین چیزی روشنه. پس ما میتونیم بگیم حالا از این بر بیایید علم سحر رو که دو تا ملک در بابل هاروت و ماروت به آدمیان میآموختند و این علم دینی بود یا دینی نبود؟ Saya berikan contoh yang lain, misalnya ada dua malaikat yang disebut dalam Al-Quran Harut dan Marut di negeri Babel. Yang mana Harut dan Marut itu mengajarkan ilmu sihir, yang mana ilmu sihir itu adalah ilmu yang diharamkan. به لحاظ موضوع و به لحاظ روش دینی بود یا دینی نبود؟ Dari sisi metodologi maupun dari sisi temanya, apakah ilmu sihir itu ilmu yang agamis? بله. اما همونجا اون دو تا ملک گفتن که اگر این علم رو فرا بگیرید برای اینکه بین زن و شوهر تفریقه بیاندازید نکنید این کار رو، حرام. Tapi dari sisi yang lain, Harut dan Marut mengatakan bahwa jika ilmu ini digunakan untuk memisahkan antara laki-laki dan pasangannya, antara suami dan istri, maka tidak boleh dilakukan dan hukumnya haram. پس یک علمی به لحاظ روش، به لحاظ موضوع و به لحاظ متافیزیک میتواند دینی باشه و به لحاظ تجویزی دینی نباشه. Intinya dan kesimpulannya adalah bisa jadi ada satu ilmu secara tema, metafisik ataupun metodologi, dia adalah ilmu agama, tetapi dari sisi diperbolehkan atau tidak, agama malah melarangnya. یا بالعکس، گاهی یک علمی به لحاظ موضوع، به لحاظ روش و به لحاظ متافیزیک غیر دینی باشه و به لحاظ تجویزی وظیفمون این باشه که به اون رو بریم یاد بگیریم بهش عمل. Dan sebaliknya, terkadang ada ilmu yang secara metodologi, secara metafisik, dan secara tema, dia bukan ilmu agama sama sekali. Tetapi dari sisi bahwa dia mendatangkan kebaikan, agama memperbolehkannya, bahkan mendorong kita untuk mempelajari. درسته؟ Bukankah seperti itu? Bale. خب، منتها شما وقتی که علوم مدرن رو الان برای رفع نیازهای شرعی دینی خودتون استفاده میکنید، به لحاظ کاربردی اینا رو میرید فرا میگیرید. متوجه نشدم. وقتی که علوم مدرن را که به لحاظ متافیزیک، به لحاظ روش، به لحاظ موضوع غیر دینی هستند، نیاز دارید برای مسائل عملیتون به لحاظ تجویزی میرید فرا میگیرید و دینی میشه. Ketika ada satu ilmu dari sisi tema atau dari sisi metafisik dan metodologinya sama sekali tidak ada sentuhan dengan agama sama sekali. Tapi di saat yang sama ketika ilmu itu sangat bermanfaat, Anda akan didorong oleh agama untuk mempelajarinya. یعنی به لحاظ فن آوری یاد گرفتن اونها واجب میشه، لازم میشه. Atau bahkan dari sisi teknologi Anda wajib untuk mempelajarinya. خب اما به لحاظ از این جهت ما میریم یاد میگیریم. دانشگاهامون کشورهای اسلامی باید به اینا رو یاد بگیرن. Karena itu di kampus-kampus kita, perguruan-perguruan tinggi kita di negara-negara Islam perlu mengajarkan ilmu-ilmu itu. اما همین علوم رو ضمن اینکه ما لازمه بریم یاد بگیریم، لازمه متافیزیک اونها رو بشناسیم، لازمه توجه بدیم که مبانی نظری اینها دینی نیست و لازم است که به موازات آن برویم دنبال بکنیم و نظریه های دینی رو هم تولید بکنیم. Seiring dengan kita mempelajari ilmu-ilmu yang bukan agamis itu, kita juga perlu mempelajari metafisikanya dan kemudian kita mensinkronkannya dengan metafisika yang kita yakini. چرا موظفیم بریم این کار رو بکنیم؟ Kenapa kita harus melakukan itu?
برای اینکه این علوم رو اگر توجه نکنیم که مبانی نظریش غیر دینی است، در فرهنگ اثر تخریبی میذارن. Sebab kalau kita tidak melakukan tindakan yang mempelajari metafisikanya dan landasan metafisikanya, maka akan berujung kepada hal-hal yang bersifat destruktif terhadap kultur dan keyakinan kita. پس ببینید اگر ما میگیم نیاز به علم دینی داریم که متافیزیک و روشش دینی باشه، این به این معنا نیست که به لحاظ تجویزی در به کشورهای اسلامی رو بر روی علوم عملی که محصولات فناورانه داره ببند. Dengan demikian, Bu, ketika kita berbicara mengenai ilmu agama dan ilmu non-agama, bukan berarti sesuatu ilmu yang tidak memiliki basis agama sama sekali dari sisi tema, metafisik, dan metodologinya, bukan berarti ilmu-ilmu itu harus kita stop, tidak bisa masuk ke kampus-kampus kita dan tidak bisa masuk ke negeri-negeri muslim kita. بلکه ما موظفیم که علوم که فناوری ما رو تأمین میکنن ازشون استفاده بکنیم. Tapi sebaliknya kita malah bertugas dan berkewajiban untuk mengembangkan dan mempelajarinya supaya bisa memanfaatkan teknologi yang mereka kembangkan. و به موازات آن تولید نظریه‌های دینی هم داشته باشیم. Dan seiring dengan itu kita juga perlu membuat teori-teori yang membenarkan dan meluruskan metafisikanya. خب زمان تمام شد. بله. و فکر میکنم که تونستم بحث علم دینی رو به لحاظ تجویزی بیان بکنم و تفاوتش رو با علم دینی به لحاظ موضوع و متافیزیک و روش ذکر بکنم. Waktu sudah selesai dan insya Allah apa yang saya sampaikan mengenai tajwiz atau dari sisi dari kriteria ilmu agama dan non agama dari sisi diperbolehkan atau tidak bisa saya sampaikan dan bisa saya jelaskan kepada antum semua. حالا این بحثایی که ما کردیم خودتونم با هم مباحثه بکنید. Insya Allah antum bisa mendiskusikan dengan sesama mengenai apa yang sudah saya bahas. من جلسه دیگه راجع به علم دینی به یک اعتبار دیگه به اعتبار عالم و همچنین به اعتبار فرهنگ و تمدن هم صحبت خواهم کرد. به اعتبار چی؟ به اعتبار شخص عالم و همچنین به اعتبار فرهنگ و تمدن. Insya Allah pada pertemuan depan saya akan membahas dari sisi lain, kriteria lain tentang ilmu agama, yaitu yang pertama adalah dari sisi orang yang memiliki ilmu itu, yakni ilmuannya. Yang kedua dari sisi Farhang Farmudi atau Kharish? Farhang, culture and civilization. Dari sisi historikal dan kulturalnya, insya Allah. خب خسته نباشید. خداحافظ شما باشید. سلامت باشید. التماس دعا داریم. جزاkallah khair. خیلی ممنون جناب. التماس دعا داریم.